Retan. Babak kayo. Back. Kiting. Heal lang, Joy. Tangki, heal lang. Heal. Back kayo. Kakao di RDBS. Ito, dati mati likod. Kada kita eh. Save guys na kita eh. Kung sumasali, awan, dumiskasya lang talaga kita. Binay, the first kill mo. Binay ka sa first kill mo. Sukat mo first kill mo, dagbat ba to? Oh. Back kayo, tumugudan mo. Back kayo, RDPS. Dati. Data likod, 3, 2, 1. Jalikod. Dito. Sabalik naggapakon. Back kayo. Kite. Defensive. Press your defensive. Potion nyo. Press your 1. Dito, defensive lang. Ito. Defensive. Ito, nice. Natay ni Toski. Ready manan. 3, 2, 1. Drop your ace. Dito manan. Kite lang. Kiting. Chok tayo, Binoy. Mana, Binoy, mana. Ito. Follow me lang. Ito eh. Press your R. Defensive. Defensive lang. Nice heal. Hala. Nag-easy. Apay galing nga data kayo. Nagpangit yung wifi data. Isus. Nabawasan. Ito dan. Siguro data din nakakon. Bakaw pay. Ito eh. Kakait lagamin, madida nga pantichok, tumabak ba? Okay lang, defensive tayo mat. Baka mo defensive yun. Kite. Back. Kite lang. Dito yung chok. Para lang chok. Counter tayo in 3, 2, wait pa eh. Defensive pa eh. 1, go, defensive. Din eh. Chok. Nice. Back, kite. Heal anak yang. Nice. Nice game. Kata lang. Silang. Sabali. Bang squad sa digay. Save guys. Nice one. Basta lang. Naka-reload kayo. Bayan na naka-reload. We need to reload. Ito na yun, kahit udah gitu. Last ko lang. Di-defensive ko 5 minutes. Ay, nagpicture sa ulit ulit. Wait kayo. Puno ganyan to dato. Ulan yung agdamba dati sa likod. Silan nyo lang na kayang. Sila na kayang. Shocking. I'm dying. Sakit ng 4. Nag-drive mga idang ba dati sa likod. Uy, Totski, agrigir ka may kan. Uupuran na ta. Wait kayo. Agala tayo target. Target. Nagadaw di target tayo. Ito ni data healer da. Makita mo natin yung masyadog dati Buhay ka. Makap dati ada mark na dito pa da Pada, hindi amin nawan. Heal pa na kayo. Heal na kayo, laban. Patay. Dito. 3, 2, 1. Drop your ace. Heal lang, defensive. Kite lang. Pressure. Kite lang. Sige lang, kite lang. Ada kadwata dyan. Kamatan nyo na gitu. Yung kabubak Kite lang. Kite lang. Dito yung mag-DJ ko. Defensive. 1. Pressure. 1. Defensive lang. Bagay mo dati SS yun. Binoy natin ni Binoy. Tawa na. Da. 3, 2, 1. Ay, sus! Jug.
Back kayo, back kayo, back kayo, back kayo, back kayo. Back, back. Dito, dito, dito. Face kill dito, face kill dito, face kill dito. Sige lang, back lang. Face kill dito. Sige lang, face kill lang ito. Gistan tayo dito, face kill lang ito. Ito, nice, nice, nice. Taray, taray, dito, dito, choke. Choke, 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 choke. Choke, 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 choke. Choke, choke. Choke, choke. Choke, after choke. In 3. Asa ka tanong nag... Dati, FU. Go, F. Sige. Sige, back kayo. Naon man ako. Naibos tayo mo. That's wrong. That's wrong, baby. What That's happened? wrong. Ako yung ganun, di. Gawin ti eleksyon Let's na go. parang That's wrong. uray ni Shaq. Uray ni Shaq iman katagkok. Ang ko maging naglalag, di mayati ayam. Bye-bye.